Ja zapeo. Ti ćeš meni kupo do Turska. A što je, gozmo? Ostani, riči više. Ma vidi, bričeš, ja se raspali, a? E, vi, ko bi reka da si ti tako nagal? Ti bi revolver na mene potega. I da znaš, kada sve će rat, neću više doći u tebe da se bričim. Ne, ne, njak, niti će moja noga stupit preko praga tvoje butige. E. A dobro, doture, ti si lud. Jako? I ti zasigurno misliš, kad ovo svrši, da ću ja i opet uzet britvu u ruke. A če ti misliš, brico, da ćeš postati imperatur? Slušaj, najprvo, ja ni za tebe, ani za nikoga nijesam brico, nego drug komandir. Druže brico, to je druže komandiro, kako vi mislite da će vas sutra oslovljavat mušterije u butigu? Druže komandiru šišanje, druže komandiru brijanje, molim lijepo druže komandiru, a? Ajde, doktore, nemojmo opet počinjati sa tvojim škercima. Malo si prišao miru. I nismo došli zato da se karamo. Kapotiramo Njemce, bit će vrimene za to.